Бүгін беге кыбытыктақ тегеге мастер-класс ытабыт. Бастан кыбытык бытын гар туттар материал бытын устатынан олық быспап быт, торы тутан барамыт бу хураханнан көрдөрдүбүт. Уман баллар олахан кыптыйна кырыя быт. Устатынан кыннак бытынан бу материалын хиллен түйе турар болар. Алихин тора быт. Онтон бу квадраттар бутун белимний бит. Олар 5 сантиметр кынар боллакпынан 6 сантиметр оюлуубун. Тогодета кайып көттүктен биги 5 миллиметринен тигер битин туттуктакпыт. Так, бу ыллы быт, онтон кирести быгабыт. Кирести оюлуу бут. Näde bana kıvıtık bitbiyene mağan bolur bollağını mağan havununu beğen tuttukta. Katı yalı dege bitonuna. Bu inne tıkkı terine tüptürü kaptı. Kenne havun kurtu koştuktak bu.
расстоянияларын тең кынық қанады бұл тегерікке. Кыбытык этигерке бу маннык төбөлөк иңнен туттулар. Бу ыллыбыт, бу илебит маннык кынан маннык эрие тутабыт. Эрие тутама буган төрттүгүттен быгаллар. Жоңкен хобундук болан таккар бу. Аны өтүктүргө кыбытык өтүктүргө бу умсоту таммаран өтүктенилдер. Hababatan просто hababatan böyle manlı hürdüllü bek ahimana bu üstü tavuk oldu.